Loron solok, loron kmanek ba maluk sira hotu. Ohin ho matak malirin bensaun Maromak nian, ita halibur hamutuk hodi reflete kona-ba temátika ida ne'ebé importante tebes ba ita-nia fiar, fiar iha tempu pandemia nian. Wainhira ita rona pandemia globál halo ema hotu-hotu hakfodak, nakdedar, la hatene atu halo loos oinsá. Ita-nia kamiñada iha tempu pandemia nian halo interrogatórius barbarak ba ita-nia fiar. Maibé ita hanesan ema fiar, ita hatene katak Maromak nunka husik nia povu la'o mesak-mesak. Ita haree mós iha Ézodu, wainhira Na'i Maromak akompaña nia povu sai husi Israel, nia kamiñada iha rai-fuik maran, sira hetan problemas oioin, maibé Na'i Maromak nunka husik sira. Nune'e mós katak iha tempu ida-ne'e, maske ita ta'uk, ita hakfodak, ita dun malu, ita la komprende malu, maibé ita haree katak iha tempu ida-ne'e hanesan tempu renovasaun ba ita-nia fiar nian, hodi hafoun kedas fali ita-nia aliansa batizmál ho Na'i Maromak no ho ita an rasik. Hanesan povu Israel halo renovasaun kompromisu aliansa nian ho Maromak iha rai-fuik maran, nune'e mós tempu pandemia ba ita la liu leet de'it hanesan dezastre biolójika, i ao mesmo tempo hanesan chamada de atensaun ida ba ita hotu-hotu nu'udar ema fiar-na'in, hodi reflete didi'ak i aprofunda didi'ak ita-nia fiar sarani, oinsá mak ita nu'udar ema sarani konfronta vida moris pandémika nian ho ita-nia fiar rasik. Nune'e mós ita haree iha São Paulo ninia karta ba apóstolu, ba sarani sira ne'ebé nia dehan katak keta husik imi la'o tuir dalan mundu nian, maibé imi presiza konforma imi-nia an hanesan ema fiar-na'in, katak fiar iha Kristu bele hotu-hotu. Ita haree tama iha parte ida ba parte ida seluk, ita haree pandemia koronavírus domina ita-nia universu tomak, halakon vida wa'in be wa'in iha mundu tomak, i ao mesmo tempo halo ema barak lakon esperansa, ta'uk no la hatene oinsá mak hola solusaun ba ita-nia vida atuál ne'ebé ohin loron mundu tomak konfronta ho pandemia koronavírus i ao mesmo tempo ho realidade sira seluk. Maluk sira, ita haree husi matan isin nian, ita dehan katak ne'e hanesan demolisaun ba ita-nia ezisténsia umana, hamenus ita-nia vida ekonómika, halakon ita-nia produtus, investimentu iha fatin hotu-hotu. Maibé ida-ne'e ne'e ita haree katak ne'e baibain. Maibé buat ida ne'ebé reforsa hodi minimiza ou hodi halo ema lakon ema nia entuziazmu, mak vírus koronavírus, ne'ebé halo ema wa'in ta'uk no hakfodak tebetebes. Ita haree oinsá mak ita atu halo integrasaun entre fiar ho pandemia koronavírus iha mundu ohin loron nian. Ita haree katak aliansa ou ida ne'ebé hamoruk ho Na'i Maromak, Na'i Maromak hamoruk ninia karan kmanek ho ita ema, i katak ita Maromak la haluha. Se ita haree ba Génesis primeiru kapítulu, ou terseiru kapítulu nian, ne'ebé dehan Maromak, primeiru kapítulu, Maromak hakiak ita ema tuir nia ilas. Tau kapasidade tomak no konfia ba ita responsabilidade ida. Katak ita sai kooperadores Na'i Maromak nian, hodi iha hala'o knaar kontinuidade obra kriadora Maromak nian iha mundu ohin loron nian. Ita fila ba ida-ne'e, ema interroga ida oinsá loos. Maluk sira, kuandu ita haree moris hanesan ema fiar sarani, ita haree iha mundu tomak. Tansá iha 2019 to'o 2020, mai Janeiru, ita foin deskobre ai-moruk sira, vasina sira, atu bele kontra ida-ne'e. Katak ema matenek wa'in, nasoens prepotente sira mós mate naban-naban. Ida-ne'e atu hatudu katak ita bele matenek dala 10, ita bele halo buat hotu-hotu, maibé ninia fonte, orijen ne'e katak husi Maromak. Wainhira ita husik Na'i Maromak, wainhira ita husik sasán mundu nian hodi halo malirin ita-nia fiar, katak ita husik duni Maromak. Ita lakon ita-nia perspetiva, integridade, dignidade hanesan ema kriatura Na'i Maromak nian, i liuliu hanesan ema sarani, katak fiar iha Maromak bele hotu-hotu. Ne'ebé Jesus Kristu dehan, ha'u mak dalan, ha'u mak moris. Sé mak tuir dalan ne'e sei hetan moris rohan-laek. Katak iha tempu pandémiku mós, bolu ita-nia atensaun atu fila hikas ba Na'i Maromak. Ita haree katak ita husik mundu transforma ita-nia an. Ita uza ita-nia matenek hodi halo buat oioin, transformasoens iha mundu. Ita-nia tama iha era globalizasaun, buat hotu-hotu mesak foun, buat hotu-hotu mesak lalais. Maibé ita husik sasán mundu nian, transforma fali ita-nia an, ida be ema mak halo matenek ne'e, Maromak ida be matenek, halo ita ema matenek, ita husik ita-nia an, sai fali hanesan robot. I ba ha'u pesoalmente, ha'u-nia reflesaun pesoál, katak tempu ida-ne'e, Na'i Maromak bolu ita hosi akontesimentu pandemia globál ne'e, atu lori ita halo transformasaun ita-nia fiar, renovasaun ita-nia fiar iha Maromak bele hotu-hotu. Katak ho Na'i Maromak mak ita bele la'o ba dalan ne'ebé loos, iha Na'i Maromak mak ita hetan kura, iha Na'i Maromak mak fó solusaun ba ita-nia problemas hotu-hotu, liuliu problema globál biolójika ne'ebé ita bele dehan hanesan Terseira Gerra Fria mundiál ne'ebé hamate ema wa'in no afeta ema lubun. I nune'e mós katak ita haree iha pontu ida seluk, konformidade fiar sarani nian ne'e la'ós buat ida ne'ebé paralela sasán mundu nian. Katak ha'u maski iha mundu, maibé ha'u la'ós mundu nian. Katak ha'u-nia moris hanesan ema sarani presiza hasasin lia-loos, presiza hasasin fiar ne'e atu bele halo konfrontasaun pandemia koronavírus, la'ós ho ai-moruk de'it, maibé ho ita-nia fiar. Ita haree realidade katak ita ta'uk demais, psikolojikamente afeta ita. Ne'ebé koronavírus ita rona de'it mós, ita nakdedar ona iha fatin. Ita sente hanesan katak ita mak rezolve buat hotu-hotu, ita mak atu halo buat hotu-hotu, maibé ne'e ladún tuir buat ne'ebé Na'i Maromak hakarak ba ita. Hafoin ita haree mós iha Korintus, kapítulu, 2 Korintus, kapítulu 2, versíkulu, kapítulu 10, 4, 5. Ne'ebé katak ita presiza hakbiit i habosu ita-nia an ne'e liuhosi Maromak nia futar liafuan. Ne'e duni maluk sira, ita nu'udar ema sarani, ema fiar-na'in, katak ita-nia perguntas iha Maromak nia futar liafuan, ita-nia respostas mós ita hetan iha Maromak nia futar liafuan. I ba ita sarani sira, katak Maromak habosu ita ho paun eukarístiku, halo ita fiar metin liután, hamanas ita-nia fuan, ita-nia neon iha moris loroloron nian, liuliu iha tempu ida ne'ebé krusiál tebetebes ba umanidade tomak, i modo espesiál ba ita povu Timor-Leste ne'ebé oras ne'e enfrenta hela problema ida-ne'e. I katak la iha sasukat seluk, ita-nia sasukat mak ne'e. Fiar iha tempu ne'ebé de'it, fiar iha fatin ne'ebé de'it, fiar halo ita sai ema ne'ebé moris metin iha Maromak ninia fiar, hodi enfrenta problema ne'e hanesan pesoál, responsabilidade pesoál, i ao mesmo tempo hanesan responsabilidade koletiva, katak ema hotu-hotu fó ninia kontribuisaun, moris fiar nian, hodi enfrenta problema ida-ne'e ho fiar no esperansa, katak buat ne'ebé akontese sei la liu nune'e de'it, maibé lori nia impaktu ida ne'ebé pozitivu ba ita-nia vida futura. Katak buat ida-idak tau iha fatin, i buat ida-idak iha na'in. Ita na'in mak sé? Mak Na'i Maromak. Tanba ne'e maluk sira, tempu ida-ne'e mós bele lori ita tama tentasaun, i dala barak mós ita-nia fiar mihis. Tanba ita haree iha parte balu, ita bele instrumentaliza fali tempu pandemia nian hodi hala'o buat seluk-seluk, buka dalan seluk-seluk. Maibé keta haluha. Ó-nia matenek, ó-nia kapasidade, ó-nia rekursus ne'ebé ó iha, ó uza loloos atu bele hametin liután ita-nia fiar ne'e iha fatin ne'ebé de'it, iha tempu ne'ebé de'it. Ida-ne'e maka aliansa Maromak nian, ne'ebé Na'i Maromak halo ho povu Israel iha rai-fuik maran, hodi tau Na'i Maromak nia fuan 10 hanesan karáter ida ne'ebé fundamentál, aliansa fundamentál ba povu atu moris didi'ak, fiar. Hodi hanoin nafatin katak ha'u liberta imi hosi kloot nia laran, lori imi ba rai ne'ebé sei naksulin oan-oin ho wee, ho susubeen, atu halo ita sai di'ak no metin liután. Ne'e duni, maluk sira, keta ta'uk demais, ema fiar-na'in la ta'uk. Ema fiar-na'in katak la'o ba oin nafatin. Ho problemas oioin ne'ebé ita enfrenta, ita dehan katak Na'i Maromak la husik ita moris nune'e de'it, maibé Na'i Maromak hamutuk ho ita. Dala barak ita lamenta, ita-nia Na'i ita iha ne'ebé, Jesus ita iha ne'ebé. Na'i Maromak la hatán karik, hanoin Na'i Maromak hatán, ha'u-nia doben, ha'u hamutuk ho ó, maibé ó mak la haree ha'u, ó mak la sente ha'u. Agora ne'e ó sente mamuk tanba ó lakon atensaun, simpatia, elojius mundu nian, mak ó sente ó mamuk ne'e. Maibé fatin hotu-hotu ne'ebé ó iha, ha'u iha ba. Ne'e duni, maluk sira, tempu pandemia, ita hanesan ema fiar-na'in, katak fiar ne'e lori ita ba hetan moris foun ida iha tempu pandemia ne'e nia laran. Katak buat hotu-hotu ne'ebé akontese, ha'u presiza simu ho fiar. Iha momentu ida-ne'e mós ita ida-idak buka atu halo parajen ida. Ita balu dehan karantina iha uma, balu karantina fatin-fatin, izolamentu, hirak ne'e hotu. Ha'u hanoin katak la liu leet de'it. Maibé tempu ida-ne'e, tempu ida-ne'e oportunu atu fila hikas fali ba ita-nia an. Ita kontempla, ita reflete, ita rona Maromak nia futar liafuan, ita halo orasaun. La'ós katak ita atu dun malu, maibé fortifika liután ita-nia vida nu'udar ema sarani ne'e ho dalan oioin. Lee Maromak nia futar liafuan, rona Maromak nia futar liafuan, reflete, medita, kontempla, no sai hanesan asaun ida ne'ebé hafoun hikas fali ita-nia moris iha tempu pandemia nian. Katak renasimentu fiar nian iha tempu ida ne'ebé krusiál, maibé tempu ne'e la liu leet de'it hanesan ne'e. Ne'e duni ita haree ho matan fiar nian, katak vida foun ne'ebé ita hetan iha tempu ida-ne'e, hodi hakbiit liután ita-nia fiar ne'e, mai husi sé? Mai husi Jesus Kristu ita Na'i, ne'ebé mate, moris hi'as husi mate atu soi ita. Tanba ne'e, iha tempu ida-ne'e mós, ita presiza fiar liután. Ba maluk sira, dala barak ita halo interrogatórius, oioin, vasina ne'e oinsá, swab ne'e oinsá. Hanesan ema fiar-na'in, ita haree, ita kaer Santu Padre nia liafuan ne'ebé enkoraja sarani sira tomak iha mundu rai-klaran. La'ós sarani de'it, umanidade tomak. Liuliu ba ita sarani sira, kuandu ita simu vasina ne'e, hanesan ita simu Kristu nia futar raan ne'ebé naksulin hosi krús tutun, kona ita, ba ita, hodi kura ita, transforma ita. Katak la soi de'it ita hosi espirituál nian, maibé fase ita-nia sala sira, halo ita konverte ba Na'i Maromak nia domin, i ao mesmo tempo, halo ita moris foun, hanesan ema ne'ebé moris iha Kristu Jesus nia domin, no sai eskolante Kristu nian loloos. Ita haree hosi parte seluk, katak ita-nia interrogatóriu sira mós tenke sai hanesan perspetiva ida, hodi dehan katak moris iha tempu ida-ne'e atu fila ba ha'u-nia an. Haree Maromak nia hakarak ne'e iha ne'ebé. Ita balu husu, Maromak iha ne'ebé? Tansá mak Maromak ne'e hadomi ita bele sai ida-ne'e, sai hanesan ne'e? Maluk sira, ita haree ba Kristu Jesus, Maromak Oan, ne'ebé iha krús tutun, nia dehan: Ha'u Aman, ha'u hamrook. Ohin loron tempu pandemia mós, Na'i Maromak hamrook ita. Nia la'ós hamrook wee, maibé hamrook ita-nia komportamentu, ita-nia lala'ok hanesan ema sarani nian. Ita haree iha ema lubun boot nia leet, rona lian ida-ne'e, ha'u hamrook. Ita haree husi parte seluk Jesus dehan, ha'u Aman, tansá Ita heu ai ha'u? Maluk sira, Maromak nunka heu ai ita iha fatin ne'ebé de'it. Mai ita hafoun ita-nia fiar, hodi dehan, hamutuk ho Kristu, ho Kristu, iha Kristu, buat ida la susar.